man? Dire ka na nagdawat o naghatag dire kaya itong syutan. Dire. Kasama kita kaan. Ayaw sa ihatag. Dili mag-change. Ihatag sa na mo. Oh, then appeal gapon ka. Dire. Okban ato nang inyong kuan. Kato siya kato. Okbe mo. Pakita na to sa YouTube nga na. Saan na? Balunan, sir. Balunan, o sige. Alboroto ulanan, o sige. Balik yapon, sige. Sige, tuyok. Katong nakadawat, may mo hatag. Kisa atong nakadawat. Si Dumari, sir. Oh, may mo hatag. Dire, ukba. Ukba, diaras tunga, dia na. Ana ukba, ana. Na. Amay na dawat nimo. Oh, sige tanaw na to. So, kang sulatoryo, Aldi. Yon, sama na. Balon sama ka. Oh, basta. Kana, next, imuhay hatag re. Kana na po. Jumare. Gawas na ka. Wala na ka apil. Pas. Oh, kasama to nakatag. Dire hatag. O sa dalian ako nakadawat. Okba para kang sir, Okba para kang sir. Okba para kang sir niya. May ni brief. Wala man ko brief. Brief siguro ne. Ang sama ne? Album, sir. Album. Oh, sige. Salamat. Ako na po. Ikaw na pigunit doon, dito. Ikaw na pigunit dito. Sige. Na. Yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Balik kanta. Kaya nakatulog ko ha. I love my manita, yes, I do. Yes, I do. Manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Kung hagin eh, 16 man. Ikaw tani. What's that, sir? Unsa man, sir? Okap dong. Muhagi na siya. Laka, Ayan, kawawa na, sir. Oh. Ayun. Ay! Kesa! Sakto gini mo. Sa loob. Nagkudakan. Sakto yun. Sakto niya. Ay, sakto lang. Sakto. Na. Kudak kira. Ako na dong. Biduyo dong. Sakto yun. Pang Christmas. Okay. Oh, sakto yun. Oh, sige. Ikaw na po dong. Sige. Oh, dihara na. Kamantay mong gift. Dada. Oh. Kanta tanan. Wala lagi manganta. Kananda mo kanta ron, ako na yung pasuluhon. Okay, ihatag. Kisam na mo ha. Oh, ihatag niya, Iris. Sige, Okbi, Iris. Dari. Okab. Sige, kanta manita, sige.
Samtang si Iris, ako ka pa. Sama ni. Okay. Baunanan. Ihatag to mo Iris. Ay mga po, ihatag. O, hatag. Oh, ukab. Ukab. Dani ra, ani. Ukab. Og sininay, sulog yun ah. Sama ni. Balik, kinapa dire. Baso, Oh, baso. Very good. Sige. Imuha na po, day. Pauklabi daanan nyo, ha? Uklabi daan, ihatag. Ase. Uklab. Sige, kanta na po. Yes. Oh. Okay. Ay, figure. Sige, balik. Lagi kanta. O, ihatag na natin, ma'am. Ang uban, wala mo kanta, tapulan. O, dire. Sige, kanta na po. Kaya niguman, hatag dayo, nigundang. Sige, kanta. Oh. Prim. Frame, sige. Sige, mahal po hatag. Hatag na yun. Oh. Ukab. Kamu ramay nag-una. Dali, kaya rin mahatag mo. Tama na. Oh, sige, balik. Kaya dapat rin. Okay, figurin. Oh, balik dito. Ihatag din mo. Sige. Ihatag na. Oh, gawas na itong nakatag. Kung nakadawat. Dire. Ang nakatag, nakadawat. Gawas na. Oh. Oh. Frame kaya po na. Oh. What is this? Wall clock set. Wall clock. Hatag mo. Oh. Okay. Sige, ukab. Ukab, ikaw na po dahil mahatag dahil. Oh, kanindot. Baso. Okay. Hatag mo dahil. Balik. Kanta. Gamay na lang mo. Oh, karon na. Wala. Dire. Sige, kanta. Kantahin ninyo. Ay, kanindot, frame. Oh, frame gyapon. Oh, frame. Sige, hatag mo dai.